Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, dawˇ haˍ gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ September ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 4 maˬ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 7 te leh 10. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, bon hk'a dehꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ, nyi ma taˍ puiˉ leh shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ-oꞈ. Tawˇ chi lehˬ, uiˍ jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon yehˇ-oˆ. Nawˬ hui chi hk'e te ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon gu taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve chaw mawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, muiˬ leh vaˇ leh k'o, faˆ awˬ ngaˆ awˬ, ca leh g'aꞈ leh k'o, shu ceˬ shu hpfuhˆ k'oˆ ve a shu teˇ co e chaw mawˇ yehˇ taˍ ve. Chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh, muiˬ naꞈ vaˇ naꞈ k'o, faˆ awˬ ngaˆ awˬ g'a k'oˆ tuˬ naˍ maˇ shuˍ le. Chi teˇ tcuhˉ caˬ meh la ve teˇ hpaˍ shu g'uˇ suhˍ meh ve pa taw, caˬ piˇ nehˆ maˇ k'oˆ, ngaˆ teˇ hpaˍ faˆ teˇ hpaˍ caˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ leh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ yanˇ cawˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ ve leh ve cawˬ, yehˬ k'a ca yaˇ maˇ heˆ ve leh ve cawˬ, awˬ yanˇ leh a laˇ k'o awˬ hk'aw leh a htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Oˇ leh tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, miˬguiˬ chi kaꞈ awˬ yanˇ leh tuˬ ve cawˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ pa leh tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Oˇ k'o ngaˬ hui ve yoˬ hk'aˇ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ yaꞈ la ve lehˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law taˍ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ teˇ yanˇ le ngaˬ hui paw la ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'o suh ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. K'o teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ chaw neˇ la chehˇ ve deˇ deˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Chi pa taw chi hk'e ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu suhˉ hpawˇ lo tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yoˬ law k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:5 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la paˇ neˇ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve, Roˉmaꞈ venˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hk'aw g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ htoꞈ ma k'oˆ le, Yaˍkoˆ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ ceˇ, k'awꞈ yaꞈ la yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o Yoˇhanˬ meh ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 2:18 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 1:3 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 20:20 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ neˇ peuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ haˆ haˆ yaꞈ la-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ kaꞈ yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve lehˬ awˬ leh meuˇ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ gaˬ la k'o, htoꞈ ma te tuˬ le k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ mawˇ la-oˬ ve, Saˍ laꞈ lonˉ-oˬ, nawˬ shawˉ pawˍ g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ k'o, yaꞈ puiˉ nawˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Iˉ kaˆ hk'a dehꞈ tsuhˇ leh bon lawˬ-a leh zuhꞈ-e tuˬ yoˬ. Shawˉ pawˍ naꞈ k'awꞈ nawˇ la k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh-a leh iˉ kaˆ tsuhˇ leh caˇ tuˬ yoˬ. K'o k'o shawˉ pawˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ la k'o iˉ kaˆ hk'a dehꞈ tsuhˇ leh bon lawˬ-a leh zuhꞈ-e tuˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ naꞈ nawˇ la k'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh iˉ kaˆ tsuhˇ peuˬ k'o caˇ tuˬ caˇ leh te tuˬ ve kaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Hto nawˬ ve awˬ leh nawˬ suh yoˬ k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi teˇ nyi te jaw meuˍ ve hk'e ceh yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la yoˬ k'oˆ kaꞈ nawˬ te jaw meuˍ ve hk'e ceh tiˉ te ve law tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ngaˬ te cawˇ ve kanˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te cawˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ te chehˇ ve pa taw, shawˉ pawˍ suh kaꞈ chi ve htaꞈ ceh te tuˬ yoˬ. Shawˉ pawˍ Yeˍsuˆ yaꞈ la kaꞈ chi hk'e htaꞈ ceh te tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ ciˉ hto maˍ laˇ gaˇ. Uˉ peunˍ ve chaw uiˍ teˇ g'aˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw jaˇ jiˇ a, g'awˬ hpu gehˆ shiˆ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ g'awˬ hpu shehˍ ve, lehˬ shiˉ ehˍ ve naˆ ehˍ ve nyiˉ ehˍ ve hpfuhˇ ehˍ ve g'awˬ shi leh yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ lehˬ hpuˉ ehˍ g'awˬ hpu shehˍ leh kehˬ te a laˇ k'o lehˬ, maˇ maw maw k'o, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a shiˍ ve hk'e le. Oˇ ve hk'a shuˍ aˬ miˍ laˬ ve yoˬ, aˬ miˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ laˬ ve yoˬ k'o, oˇ jawˇmawˇ laˬ ve yoˬ k'o, jawˇmawˇ k'awꞈ k'oꞈ e laˇ k'o, aˬ miˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ tawˆ cheˆ k'ai ve hk'e le. Jawˇmawˇ k'awꞈ a laˇ k'o maˇ nyi. K'oˆ gaˇ ve awˬ venˇ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon chi awˬ jawˇmawˇ laˬ htehˆ te tuˬ ve mehˆ, jawˇmawˇ maˇ la shiˍ htaˇ kaꞈ g'a te ve. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve aꞈ, jawˇmawˇ uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ ca nyi la, maꞈ poˍ lonˉ ca nyi la k'oˆ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te dawˇ nyi le. Suhˉ ve ti ve jeꞈ muꞈ hk'u hk'aw jeꞈ duˇ keu leh, oˇ ti mi hk'aw ve caˬ yeˬ g'aweh laˇ leh, caˬ nu te leh, kawˆ awˬ hk'aw lo chiˇ keu leh maˍ ve. Chi pa taw, maꞈ yaˇ uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ kaꞈ oˇ kawˆ awˬ hk'aw ti a ve caˬ nyi leh awˬ hk'aw leh, a lo, caˬ daꞈ jaˇ. Chi hk'e chi hk'e te, oˇ hk'e oˇ hk'e te k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ yaw aˉ piˇ ve, a lo, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ g'uiˬ yawˬ jaˇ le. Yawˇ hui a shu heˍ chehˇ ve yawˇ hui maˇ shiˍ, maˇ shiˍ shehˍ te uˉ peunˍ pa taw mvuhˇmiˬ kaꞈ paw sha la hk'aˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ. K'oˆ gaˇ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ laˬ yoˬ laˬ yoˬ, awˬ yanˇ neˇ jaˇ k'oˆ laˇ k'o, kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˆ gaˆ te ve chaw, chaw yaˇ ve awˬ liˇ, ma mvuhˇmiˬ yaˇ ve awˬ liˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ hui Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ hk'e le, Singapore mvuhˇmiˬ hk'e, shu mvuhˇmiˬ shu mvuhˇ shu miˬ hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ kehˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Chaw uiˍ laˬ k'oˆ htehˆ gawˬ miˇ gawˬ haw mehˉ nyi hk'ehˉ k'oˍ ve, hk'ehˉ k'oˍ kuiˬ g'aꞈ ca ve hk'e le, g'aˆ maˇ peuˬ awˬ u a te htehˆ awˬ hpui g'aꞈ ca hk'e, gawˬ miˇ gawˬ haw g'aꞈ ca ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ gaˬ e tuˬ ve caˉ daꞈ chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Te luˬ kaꞈ maˇ diˬ, te tuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, hk'aˬ ve teˇ hkui Yeˍsuˆ yaꞈ la yaꞈ la, hk'aˬ ve teˇ hkui suh g'a suh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ ready hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Gu taˍ hehnˇ taˍ ve k'o, mawˇ htiˆ tehꞈ leh mui law ve k'oˆ ve maˇ heˆ aw. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ nyi le le te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ a tuˬ ceh tiˉ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la k'o, chaw nyiˇ g'aˇ teˇ geh caꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ teˇ g'aˇ shiˍ k'ai tuˬ ve, chaw nyiˇ g'aˇ kanˉ teˇ geh ciˇ k'ai chehˇ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ k'ai tuˬ ve, nawˬ mui law ve htaꞈ ca shiˍ la tuˬ mehˆ. Nawˬ kanˉ te chehˇ ve, nawˬ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ shiˍ la tuˬ tehꞈ k'oˆ a ve law. Chi pa taw awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ ngaˬ hui a htoꞈ ma te tuˬ loˍ le tehꞈ k'oˆ, yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a k'oˆ ve law k'o, hk'e te leh bon hk'a dehꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ nyi ma taˍ puiˉ ve leh shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, bon lawˬ ve a shaꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ bon lawˬ chehˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Daˍyeˍlaˆ hk'a shuˍ-ehˍ awˬ yanˇ fuiˍ teh taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ k'o oˇ hk'e naˉ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh naꞈ uˉ te chehˇ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, ngaˬ mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ leh, lehˬ taˍ chi liˇ te leh mvuhˇ ciˇ tuˬ lo k'awꞈ la htaˇ, kiˬ jaˇ moˇ jaˇ ve pa taw, lehˬ 120 awˬ leuˉ g'aꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ mui a ve ngaˬ meh htawꞈ tawˇ maˇ yaw laˇ mawˬ dawˇ leh nyi a leh tawˇ aˉ yaw laˇ mawˬ leh htawꞈ ma te leh k'o, kaˇ bvuhˆ jaˇ k'o, yawˇ kaˇ bvuhˆ ve ngaˬ maˇ shiˍ naˉ, ngaˬ g'aꞈ gehˬ jaˇ ve pa taw le, yaꞈ k'aw k'awehꞈ peh jaˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ a htaˇ, yawˇ a htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ chi G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw piˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve. Yaꞈ bon hk'a dehꞈ lawˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha geh tawˇ hk'a dehꞈ yaw daꞈ, naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te daꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha-oˬ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ te mvuhˇ htehˆ ce leh aˬ miˍ bawˆ lonˉ ce leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ kuiˇ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve sho veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve teˇ pawˆ teˇ toꞈ pehˍ tcuh g'a ve G'uiˬsha te gaˇ k'o, hk'a G'uiˬsha maˇ te. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve Daˍviˆ ehˉ htaꞈ cuˇ leh Daˍviˆ geh chehˇ leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a tcuh ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ g'a hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ chaw chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ leh coˇ paˉ awˬ peu g'a ve maˇ peu g'a k'oˆ kaꞈ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ laˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ teˇ aˬ mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce leh hk'a peu-eˬ toꞈ pehˍ tcuh kaꞈ g'a ve yoˬ. Hk'a te maˇ g'a-o. G'uiˬsha yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw laˬ maˇ gaˬ tuˬ pon aˬ miˍ bawˇ ceh te tawˍ a piˇ leh, G'uiˬsha chi htaꞈ ma te Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Juˇfuˍtaˍ htaꞈ iˉ kaˆ hk'oˆ che peu tcuh leh, iˉ kaˆ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ ve hk'aw lo iˉ kaˆ hk'aw yaꞈ k'aw juˇ k'ai tcuh ve, coˇ paˆ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ aˬ miˍ bawˇ yuˬ baˬ pehˇ leh k'awꞈ g'aꞈ la leh, oˇ iˉ kaˆ hk'aw gaˬ htaˇ, iˉ kaˆ hoˆ daꞈ e leh teˇ pawˆ tiˉ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ k'a pehˍ tcuh ve. Oˇ gaˇ ve G'uiˬsha chi yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw maˇ te. ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh te gaˇ ve pa taw, yawˇ aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve shiˍ tuˬ, yawˇ geh bon maˇ lawˬ k'o ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve a shaꞈ chi hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ chehˇ ve, nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve, a shaꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le le hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, nyi ma teˇ maˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ g'a ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ g'a ve, ngaˬ hui shu htaꞈ haꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ 13 ka naˇ 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ laˇ ve le. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh haꞈ laˇ ve, nawˬ hui kaꞈ a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca ceh te haꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ leh haꞈ laˇ ve, nawˬ hui kaꞈ shu awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ na g'a leh venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ laˇ ve, nawˬ hui kaꞈ shu htaꞈ na g'a leh venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, chi ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a cawˬ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve leh yehˬ hkui bvuhꞈ daꞈ ve k'oˆ ve maˇ g'a cawˬ mehˍ. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve ceh tiˉ g'a cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ hkehˉ chaw htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Hpehꞈ bawˬ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi awˬ co teˇ venˇ teˇ venˇ k'ai k'o, hkehˉ chaw haˉ kuiˬ, htaiˇ chaw k'o lo leh hawˍ tehˬ teˇ hpaˍ, moˍ tehˬ teˇ hpaˍ, inˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve pa taw, venˇ lonˉ k'ai tiˉ k'o, oˇ hk'e ca haˉ k'oˆ kaꞈ, hk'a hk'awꞈ lawˬ hk'aw k'ai k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve yehˬ hk'aw teˇ g'a haˉ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ te k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma jehˇ kuiˬ, hkehˉ chaw jehˇ kuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ zuhꞈ kuiˬ, hkehˉ bawehˇ hkehˉ zuhꞈ kuiˬ hk'a dehꞈ ngaˬ hui yehˬ g'a te ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw hkehˉ chaw chi a yeˇ uiˍ ve law le. Roˉmaꞈ liꞈ 12:13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hkehˉ chaw htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tehꞈ Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ maˬ loꞈ e taˍ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ 3:2 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ciˉ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hkehˉ chaw htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ k'oˆ ve pa taw, ciˉ cawˬ saˍ laꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw zuhꞈ kuiˬ hk'a dehꞈ g'a te piˇ ve yoˬ. Hkehˉ chaw haˉ g'a tuˬ k'o, hkehˉ chaw zuhꞈ tuˬ ve aˉ boˆ zuhꞈ hpui teˇ hpaˍ, hkehˉ chaw jehˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ, hkehˉ chaw bawehˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te teh piˇ tuˬ, ciˉ cawˬ saˍ laꞈ yehˬ hk'aw loˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ g'a tuˬ, hkehˉ chaw laˬ laˇ k'o caˍ piˇ taw piˇ g'a tuˬ ve, hkehˉ chaw htaꞈ hu tuˬ ve hpu baˆ jehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te teh piˇ tuˬ yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˇ ve 5:10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ hkehˉ chaw hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ceˇ. A shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ gaˬ leh taˍ uiˍ yawˆ yan keunˍ ve mehˇchawˇma hpehꞈ ve yoˬ law k'o kaꞈ, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heˍbrehˇ 13:2 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ leh yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ geh laˬ ve, Aˍbraˍhanˍ chaw taˇ k'ai sheˍ k'oˆ leh, yawˇ yawˇ aˉ cheꞈ ehˉ tiˇ leh awˬ chiˇ awˬ te caˍ piˇ ve, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ htaꞈ te luˬ tuˬ k'oˆ piˇ ve, k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve, ponˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve, ngaˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ maˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo awˇ g'aˇ tiˇ cawˬ ve law. Awˬ nawˉ teˇ pawˆ k'o, hkehˉ chaw k'awꞈ haꞈ yuˬ ve, Saˍraˆ geh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ k'oˆ piˇ ve, oˇ ve hkehˉ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ve law. Lawˇtaˍ geh lo gaˬ ve chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ kaꞈ, hkehˉ chaw oˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ. Oˇ nyiˇ g'aˇ Lawˇtaˍ ve yehˬ k'a htaꞈ venˇbaˬ lo hk'a gaˬ g'awˬ tawˆ piˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui ciˍ yaˍ ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve, awˬ miˇ ma Lawˇtaˍ miˇ ma teˇ k'awꞈ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh aˉ lehꞈ hkuiˇ dawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve liꞈ hk'aw bvuhꞈ laˇ ve g'a mawˬ ve hk'e le. Lawˇtaˍ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ pa htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ taw bvuhˆ leh awˬ pa geh zuhꞈ ve pa taw, Mawˇbaˆ chaw leh Aˍmawˇniˆ chaw cawˬ la ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Mawˇbaˆ chaw hui Aˍmawˇniˆ chaw hui htaꞈ maˇ g'a heuˆ k'oˆ leh tawˍ taˍ piˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e te leh ngaˬ hui geh laˬ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve aꞈ kehˉ a yeˇ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve chaw Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve 25 ka naˉ 35 neh 43 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, laꞈ sha paˇ chehˇ ve k'o yawˬ ehˉ laꞈ mehˍ paˇ chehˇ ve k'o aˉ cheꞈ, laꞈ sha paˇ chehˇ ve yawˬ ehˉ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, laꞈ mehˍ paˇ lo chehˇ ve chaw aˉ cheꞈ teˇ maˬ k'oˆ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ nawˬ hui ngaˬ maˇ haꞈ laˇ maˇ nyi laˇ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, oˇ ngaˬ hui suh peuˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ kaꞈ, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve laˇ maˇ haꞈ yuˬ piˇ laˇ k'oˆ chaw tsuhˇ tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve law, tehˆ nyi tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve htaꞈ naˬ taweh taˇ dawˇ, oˇ nawˬ hui hk'e ve haꞈ g'awˇ yaˇ, nawˬ hui hk'e ve chaꞈ chaꞈ chiˇ chiˇ ve, ngaˬ hk'awꞈ taˇ laˇ, ngaˬ hk'awꞈ taˇ laˇ, haˉ k'ai haˉ k'ai k'oˆ leh ngaˬ hui g'aꞈ k'oˍ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve chi yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ raˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ hk'aw nyi htaˇ haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hpehꞈ taˍ ve ngaˬ hui chaw htaꞈ chaw kehˬ ve awˬ lawn laiˉ maˬ kaꞈ ngaˬ hui kaˇ jaw ve yoˬ mehˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ. Ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ tiˉ k'o, venˇ hk'aw ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˬ laˇ k'o leh, hk'a daꞈ ve, hk'a daꞈ hk'a na ve, aˉ bo g'aꞈ awˬ suhˉ suhˉ ve, zuhꞈ kuiˬ awˬ suhˉ suhˉ ve, g'aˆ teˇ hpaˍ dawˆ caˍ ve, vaꞈ teˇ hpaˍ dawˆ caˍ ve, venˇ hk'aw k'awꞈ laˬ k'o, venˇ hk'aw ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui a chi hk'e te laˇ maˇ g'a mehˍ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ caˇ tuˬ g'a hk'a lawꞈ lawꞈ e te ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ haˉ kuiˬ te kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ g'aˇ g'a k'o kaꞈ, nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai k'o lehˬ, hkehˉ chaw htaꞈ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi mawˇ ve haꞈ yuˬ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve chi teˇ ceuˬ chi awˬ, G'uiˬsha awˬ hoꞈ ha pa leh laˬ ve, i jaˇ ve chaw te leh ngaˬ hui geh laˬ ve pa taw, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a te chehˇ a tuˬ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ kaꞈ g'a te chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ chaw, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a bon lawˬ ve, hpu tanˇ shiˉ tanˇ te ve, shu htaꞈ ga piˇ ve, shu htaꞈ tanˇ caˍ piˇ ve, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve teˇ hpaˍ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le, teˇ hk'awꞈ ve i jaˇ-oˬ ve teˇ pawˆ yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ i jaˇ-oˬ ve te hpehꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ gu leh te piˇ ve. Yaꞈ taw yehˬ k'a bon lawˬ ve g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, teˇ naꞈ htaˇ lehˬ maˇ te puiˉ naˉ, hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh g'aˆ nehˆ teˇ hpaˍ te caˍ laˇ ve, koˉ tiˍ hk'awꞈ shawehˇ teˇ hpaˍ te caˍ laˇ ve, caˇ tuˬ te caˍ laˇ ve, awˬ lawn k'o yawˇ hui geh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ ve hk'aw lo hk'aˇ chaw lawˬ paˆ chi maˇ laˬ ve htaꞈ yawˇ hui awˬ bon k'awꞈ te caˍ laˇ ve. Oˇ chaw ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ laˇ laiˉ te caˍ laˇ ve, awˬ bon pehˬ laˇ ve naˉ, awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ ve, shinˉ nyi k'o hpu taˇ keu ve, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon k'o hpu taˇ keu ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ daꞈ ve mawˇ a shaˉ shehˍ hpaˇ hk'a shuˍ shuˍ yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ teˇ taw k'o yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ haˉ laˇ gaˇ ve chaw ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a ve hpu teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ te ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ tuˬ loˍ ve lawˬ. Ngaˇ pun leh teˇ pun shaw hpoˆ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a laˇ maˇ heˆ naˉ ngaˬ hui g'a ve awˬ yawˬ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˇ pun pun leh ngaˇ pun pun leh teˇ pun chaw hpu tanˇ yoˬ le. 10 pun teˇ pun k'oˆ k'o le, chi ngaˇ pun teˇ pun hk'aw 10 pun teˇ pun loꞈ e taˍ ve awˬ lawn k'o, 10 pun nyiˇ pun lawˬ. Ngaˇ pun teˇ pun k'oˆ chaw 10 pun nyiˇ pun aꞈ k'oˆ chehˇ ve. 10 pun nyiˇ pun chi awˬ hpu tanˇ shiˉ tanˇ te tuˬ te, 10 pun teˇ pun G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha piˇ. Awˬ leuˉ ve teˇ pun chi awˬ nawˬ shinˉ nyi, bon nyi shinˉ nyi gaˬ k'o nawˬ hpu tanˇ shiˉ tanˇ keu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˇ pun nyiˇ pun le, ngaˇ pun pun k'o teˇ pun awˬ hpu tanˇ hpehꞈ ve, nyiˇ pun teˇ pun awˬ hk'aw leh htawnˍ ma le, nawˬ heuˆ gaˇ ve, yehˇ cawˇ ve, vuiˬ gaˇ ve htaꞈ oˇ teˇ pun awˬ hk'aw ceh te leh haꞈ shaˉ leh vuiˬ. Nawˬ yehˇ cawˇ ve heuˆ cawˇ ve teˇ hpaˍ vuiˬ ceˇ teˇ pun. Awˬ leuˉ nyiˇ pun chi awˬ htawnˍ ma le, awˬ leuˉ nyiˇ pun chi awˬ nawˬ ve yehˬ k'a yaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a yaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon yehˇ ceˇ awˬ leuˉ nyiˇ pun. K'o k'o awˬ leh meuˇ ngaˇ pun hk'aw lo ngaˇ pun hk'aw lo teˇ pun awˬ leh meuˇ ve teˇ pun chi awˬ htawnˍ ma le k'oˆ k'o, haꞈ shaˉ ceˇ naˬ la gawˬ la htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la htaˇ haꞈ shaˉ k'oˆ ve, haꞈ shaˉ tuˬ teˇ pun haꞈ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve, caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve suhˍ hk'awꞈ htaˇ ngaˇ pun teˇ pun haꞈ shaˉ ve pa taw, meuꞈ ve kaˆ ve suhˍ hk'awꞈ htaˇ ngaˇ pun teˇ pun ve oˇ ve htaꞈ cuˇ leh ponˬ k'ai kawˉ k'ai ve teˇ mehˆ paw sha la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chi ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve haꞈ shaˉ hk'aˇ chi awˬ dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˇ pun teˇ pun k'oˆ ve htaꞈ yehˇ ve, ngaˇ pun teˇ pun chi awˬ hpu tanˇ te ve, ngaˇ pun teˇ pun ve awˬ nu teˇ pun chi awˬ heuˆ gaˇ ve htaꞈ oˇ ve teˇ pun awˬ hk'aw ceh tiˉ vuiˬ ve, ngaˇ pun, oˇ ve awˇ pun nyiˇ pun chi awˬ yehˬ k'a awˬ pon yehˇ ve, awˬ leh meuˇ teˇ pun chi awˬ haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, te g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o te nyi tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ hk'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o chi hk'e ve teˇ hpaˍ meh htaˇ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ chi hk'e g'a te ve laˇ k'oˆ yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'oˆ leh kiˬ mvuhˇ kiˬ chi te kuiˬ chehˇ tuˬ maˇ loˍ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ nyi le maˇ hkawˇ k'o ponˬ maˍ naˉ, te cawˇ ve hk'e teˇ nyi le le te cawˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ k'o, peuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ yaꞈ la kaꞈ yaꞈ la, hk'aˬ htaˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, hk'aˬ htaˇ suh kaꞈ suh teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui gu taˍ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, bon lawˬ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ ve chi ve lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon hpaˍ htaꞈ pa taw teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo g'a miˇ laˇ peuˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'o yaꞈ nyi lehˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw suhˍ nyi teˇ nyi shiˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ nyi htaꞈ shiˉ nyi te ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi bon lawˬ ve bon ca ve teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkawꞈ nyi htaꞈ shinˉ nyi maˇ te ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi hkawꞈ nyi lehˬ g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Guiˇ toˇ ve, k'ai toˇ laˬ toˇ ve, tcuh huˉ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, heh puiˉ hk'aw lo g'aw hpaꞈ hpfuhˆ ve, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ lo ngaˇ ca ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi ma ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a yehˬ k'a hk'aw cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te tuˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ shawˉ pawˍ shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon gu ve hehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ k'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw ngaˬ hui yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ hpehꞈ tuˬ, uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ ha hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. Toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ luˬ maˇ shonˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawꞈ lawꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehꞈ la leh, teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ kaꞈ laˇ tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ leh chiˇ nyi ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ hpaˇ ceˇ ve, ngaˬ htaꞈ kaꞈ laˇ tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ shawˍ paˍ zuhꞈ muiˉ k'aˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ shaˍ chehˇ taˍ ve, nawˬ ve hkui sheh htaꞈ yawˇ maˇ paiˍ tcuh laˇ. Maˇ daꞈ ve hk'aw haꞈ shaˉ ve, ngaˬ htaꞈ kaꞈ laˇ tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, mvuhˇ naw k'awꞈ htaꞈ mvuhˇ nyi g'uiˇ piˇ laˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ htaꞈ ha pa baˬ ve, Jawˇmawˇ leh nawˬ ve laꞈ shaˉ paˍ hk'aw lo nawˬ peu kuiˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve, ngaˬ htaꞈ kaꞈ laˇ tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ leh shaˍ g'awˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ shawˍ chehˇ taˍ ve, co co taiˍ taiˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh lo hk'a htaˇ kaꞈ peuˬ chehˇ tuˬ ve, ngaˬ htaꞈ kaꞈ laˇ tuˬ tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ yuˬ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpaˇ ceˇ shehˍ hpaˇ leh, bon shiˍ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon shiˍ piˇ laˇ chehˇ ve,